Bankada CNRT ho Fretilin fiksu ona kona-ba ajenda ba komisáriu foun KAK nian ne'ebé sei avansa ba eleisaun iha tersa-feira semana oin. Liuhusi reuniaun líder bankada iha kinta-feira loron 14 fulan Marsu ne'e, deside ona ajenda ba eleisaun komisáriu foun KAK iha tersa-feira semana oin, tanba bankada CNRT ho Fretilin iha ona konsensu ne'ebé fiksu. Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Virginia Ana Belo reforsa, bankada boot rua CNRT ho Fretilin iha ona konkordánsia hodi halo eleisaun ba komisáriu foun KAK ne'ebé sei realiza iha semana oin. Ha'u hatete, ha'u hatete katak iha konkordánsia entre Parlamentu Nasionál ho governu. Signifika bankada hotu-hotu aseita maka depois anu iha tersa-feira. Ita espera katak iha tersa-feira bele realiza duni eleisaun ida-ne'e tanba populasaun, povu hotu-hotu i instituisoens hotu-hotu, sosiedade sivíl hotu-hotu preokupa hela ho kargu ida ka ou fatin ida komisáriu KAK nian ke durante ne'e vaziu ho tempu naruk husi tinan kotuk to'o agora. Ne'ebé ita espera katak iha tersa-feira bele realiza i bele fó, iha oportunidade para depois prosesu sira ne'ebé agora pendente hela bele iha andamentu iha prosesu. Entretantu, kandidatu úniku ne'ebé governu submete mai iha Parlamentu Nasionál hodi halo eleisaun maka Señór Rui Pereira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.